thim le amah rian ṭuan lawng hi. Hi lei ah kei kan nun chan cu a si. Hi lei ah kei kan nun chan cu a si. At Ohio Health, we know that taking care of your health is more important than ever. With virtual health, we make it easy to visit your doctor right from your phone, tablet, or computer. You'll get the same exceptional care from the providers you trust, with the added safety and convenience of staying home. Schedule your virtual health visit today at ohiohealth.com/virtual health. Lei sunparnak kaltakmi bawi an tlawm e. An bawi ṭhutdan cu an min hlornak ca an hman. Lei siangpahrang an sui le chin lawng an dawt hna. A nung ka Pathian cu bawi vial lak bawi a si. Siseh a sunparnak cu a kaltak. Sal sinak i thim in thihnak lam cu a zul. Mi sual keimah caah a nun a pek. Hling luchin an sin, vailam ah an thah. Aa dawh khun ko ka khamtu Jesuh Khrih. Vailamtahnak cu ka tlaihchan ko, vailamtahnak cu ka sual thiannak, vailamtahnak cu misual kei ca ka phorhlawtnak sang bik. A thi ding zungzal nunnak ka hmuhnak, a thiangmi Pathian le misual remnak, chim ding le phuan ding dang ka ngei lo, aw vailam ti lo cu. Vailamtahnak cu ka tlaihchan ko, vailamtahnak cu ka sual thiannak, vailamtahnak cu kei ca nunnak. Luruh tlang ah ningzah mualphonak a ing. Chiatserhnak thing ah remnak thisen cu a luang. Misual kei ca taksa thinlung thlarau damnak. A nung ka Pathian cu bawi vial lak bawi a si. Siseh a sunparnak cu a kaltak. Sal sinak i thim in thihnak lam cu a zul. Misual keimah caah a nun a pek. Hling luchin. Pathian lei mitsur remnak chim ding le phuan ding dang ka ngei lo aw vailam ti lo cu Vailamtahnak cu ka tlaihchan ko Vailamtahnak cu ka sual thiannak Vailamtahnak cu kei ca nunnak. Vailamtahnak cungah a ceu ka hmu hmasa. Ka lungre theihnak kha a tlau dih cang. Keimah ka zum ca khi khin ceu ka hmu atu chun nitlak keimah ka lawm. Vailamtahnak cungah a ceu ka hmu hmasa. Ka lungre theihnak kha a tlau dih cang. Keimah ka zum ca khi khin ceu ka hmu. Atu chun nitlak keimah ka Keimah, keimah, keimah ka lawm. Vailamtahnak cu ka tlaihchan ko. Vailamtahnak cu ka sual thiannak. Vailamtahnak cu misual kei ca ka porhlawtnak sang bik. A thi ding zungzal nunnak ka hmuhnak. A thiangmi Pathian lei misual remnak. Chim ding le phuan ding dang ka ngei lo. Aw vailam ti lo cu. Vailamtahnak cu ka tlaihchan ko. Vailamtahnak cu ka sual thiannak. Vailamtahnak cu kei ca nunnak. Vailamtahnak cu ka tlaihchan ko. Vailamtahnak cu ka sual thian. Kan caan a tlin cang caah amah thangṭhatnak hram kan thawk ko hna lai. Hmasa bik ah kan bulletin te kha van zoh ṭhan ta hna usih tiah kan sawm hna. Hramthawk thlacam kha keimah nih Baibal carel dih in ka van cam colh te lai i thawhlawm ca thlacam Pi Ṭhanawn timi kha Pu Ram Lian Thang nih thla a kan campiak te lai. A dang kha cu kanmah le kan caan cio te khan thawh khawh le hman khawh kan rak i zuam te hna lai ti kha ka hin van chim ta ka duh. A hmasa bik ah hi bantukin caan ṭha, caan sunglawi kan pe i an i thiang ni dam le lawm te kan phakter i amah thangṭhat kho dingin a rak chuakmi zumtu u le nau nu le pa nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh timi te kha ka hin thluachuah van in ham piak ta hna ka duh. Cathiang kan rel ta lai. An Pathian ah Bawipa a simi miphun cu lunglawmmi miphun an si. Bawipa nih a mi ah a thimmi hna cu lunglawmmi an si. Pathian nih vancung khin a run kan zoh i minung vialte hi a kan hmuh dih. A uknak hmun khin a run kan zoh i vawleicung mi vialte hi a kan hmuh dih. Kan ruahnak vialte hi amah sermi an si dih i kan tuahmi vialte cu a hngalh dih. Siangpahrang nih a ral a tei hna cu ralkapbu ṭhawngmi a ngeih caah a si lo. Ralkap nih a ral a tei cu a thazaang a ṭhawn caah a si lo. Ral teinak caah raltuknak rang hi san an tlai lo. A nganmi a ṭhawnnak nih a khamh kho hna lo. Bawipa nih amah a ṭihmi cu a zohkhenh hna i a fekmi a dawtnak aa bochanmi cu him tein a umter hna. Thihnak chungin a khamh hna i mangṭam tlun caan ah a nunter hna. Bawipa cu kan i bochan, amah cu a kan bawmtu le kan phaw a si. Amah thawngin kan lung aa lawm i a min thiang cu kan i bochan. Maw Bawipa, nangmah cu kan in bochan caah a fekmi na dawtnak cu kan sinah um ko seh. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar thluachuahnak kan pe ko seh. Thla kan cam hna lai. Bawipa kan Pathian, nangmah nih na kan umpi, lam na kan hruai, vel na kan ngaih i zarhkhat chung kan tlawn kan lennak, kan rianṭuan cionak le kan fale te sianginn kainak ah Bawipa nangmah nih na kan umpi, lam na kan hruai cio i thawngpang chia i theihnak in Bawipa zeihmanh Bawipa um lo tein na kan umter caah kan i lawm, na min kan i thangṭhat ko. Bawipa kan Pathian, kan pawng kan kam ah, kan ram ah thihnak, Bawipa thawngpang chia, ralkap ruangah harsatnak in a tongmi tampi an um i Bawipa cu chung zong in na kan khamh i kan Khrihfabu member chungin thil lohnak thawngpang chia i thei lo tein na kan umter ca zong kan i lawm ko. Bawipa nangmah nih lam kan hruai ṭhan rih law Bawipa cuticun thawngpang chia Bawipa a karlak ah nangmah in nangmah min kan kham ṭhan rih ko ti zong thla kan cam. Bawipa kan Pathian, tuzing caan ah Bawipa kan Pathian, nangmah cu biak awk na tlak na tlaknak a hngalmi hna nih Bawipa nangmah thangṭhat dingah Bawipa mi tlawmte kan rak chuak. Bawipa nangmah nih hi nangmah kan i thangṭhatnak rai kan thawinak ah Bawipa nangmah nih kan umpi, lam kan hruai law pumpak cio nih na sin i thla kan camnak, caan kan hmannak, na hla thiang kan saknak le na thawngṭha bia kan theih dingmi hi nangmah le a thazaang a thar in kan i laknak le Bawipa a thar in kar kan hlan khawhnak a si khawhnak hnga thlaw kan chuak ko. Kan pumh na kan program vialte nangmah nih hramthawk an line dongh tiang lam kan hruai le kan umpi ko tiin thihnak in a tho ṭhanmi na fapa Jesuh Khrih pakhat lawng bochan in na sinah lunglawm thla kan cam, kan biakmi kan Pathian. Amen. Tu caan cu praise and worship in Pathian kan thangṭhatnak caan si lai i mah le caan cio kha chuah khawh kan van zuam te hna lai. Nan dam cio hna maw? Pathian nih caan ṭha caan sunglawi a kan pek i amah biakinn thiang zong dam lawm te a phakter caah amah min thangṭhat si ko seh. Kan dir kan dir hna lai i a pakhatnak bik ah Jesuh min sunglawi timi in Pathian kan thangṭhat ṭi hna lai. Jesuh. law. David fapa ka zaangfah tuah. A kut ṭhawnnak thawngin an damter lai. Jesuh min sunglawi an theih ah lungre ṭhawnnak cu an zapi. Van le zo law nunnak Bawipa pe. Thihnak aa tei, vawlei aa tei, mitcaw hnabei mi hna damnak, a kut cu zumnak in i tei, na dam lai. Kan zate in kan kut kan beng lai, Bawipa thangṭhat ṭi hna usih. Okay, a pahnihnak ah Hosanna timi Pathian thangṭhat ṭi hna usih. Mi dermi ca ṭhawnnak, sifakmi caah rumnak, mizaw mi caah damnak, Bawipa nih a kan tuahpiak. Mi dermi caah ṭhawnnak. Mi dermi caah ṭhawnnak. Sifakmi caah rumnak. Sifakmi caah rumnak. Mizawmi caah damnak. Mizawmi caah damnak. Bawipa nih a kan tuahpiak. Bawipa nih a kan tuahpiak. Hosanna, Hosanna, an thahmi tuufana. Hosanna, Hosanna, thihnak in a tho ṭhan cang. Hosanna, Hosanna, an thahmi tuufana. Hosanna, Hosanna, thihnak in a tho ṭhan cang. Nunnak tiva kan tan lai. Nunnak tiva kan Kan sualnak a ṭawl dih cang. Kan sualnak a ṭawl dih cang. Vancung in dawtnak cerhti. Khrih thisen kei ca luang. Thisen kei ca luang. Hosanna, Hosanna, an thahmi tuufana. Hosanna, Hosanna, thihnak in a tho ṭhan cang. Hosanna, Hosanna, an thahmi tuufano. Hosanna, Hosanna, thihnak in a tho ṭhan cang. Kan sualnak tili chungin Kan sualnak tili chung Bawipa nih a kan chuah cang. Bawipa nih a kan chuah cang. Khamhnak hla dawh ka sa lai. Khamhnak hla dawh ka sa. Jesuh nih a kan luatter. Jesuh nih a kan luatter. Hosanna, Hosanna, an thahmi tuufano. Hosanna, Hosanna, thihnak in a tho ṭhan. seh. A donghnak ah kan thlarau a thu timi in Pathian kan thangṭhat ṭi rih hna lai. Jesuh ka Bawipa cu ka khamtu a si. Khamtu khuaruahhar ngai a si. Lungpi chungah ka thlarau kha a thu i Lungpi chungah ka thlarau kha a thu. Lawmhnak tiva kha ka hmu. Lawmhnak tiva kha ka hmu hna. Lungpi chungah ka thlarau kha thu ko. Thladem petu lungpi chungah. Amah dawtnak chungah khan ka nunnak cu. Amah dawtnak cu a kan ka nunnak. Aa chia i a ka huhphenh fawn. Aa chia i a ka huhphenh fawn. A kut in a ka huhphenh ko. A kut in a ka huhphenh ko. Thluachuah rel cawk loin a ka pek zungzal. Thluachuah rel cawk loin a ka pek zungzal. Thil ṭha ka hman cawk lo tiangin. Thil ṭha ka hman cawk lo tiangin. Ka lunglawm in Pathian cu ka thangṭhat ko. Ka lunglawm in Pathian cu ka thangṭhat ko. Cu bantuk keimah tlentu cu. Cu bantuk keimah tlentu cu. Lungpi chungah ka thlarau. Lungpi chungah ka thlarau kha thu ko. Thladem petu lungpi chungah. Amah dawtnak cu a kan ka nunnak cu. A chia i a ka huhphenh fawn. A kut in a ka huhphenh ko. Puanrang ei i van i amah ton awkah. Puanrang ei i van i amah ton awkah. Keimah cu ka hung kai tikah. Keimah cu ka hung kai tikah. Mi thong tampi hna hi amah dawtnak cu. Mi thong tampi hna he amah dawtnak. Kei zong fakpi ka sa ve lai. Kei zong fakpi ka sa ve lai. Lungpi chungah ka thlarau kha thu ko. Thladem petu lungpi chungah. Amah dawtnak cu a kan ka nunnak cu. A chia i a ka huhphenh fawn. A kut in a ka huhphenh ko. A kut in a ka huhphenh ko. A le thiang kan sakmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tucaan zong Pathian nih a kan dawt, vel a kan ngaih i amah thangṭhat kho ding a biakinn thiang chung chuakmi fanu fapa dihlak nan cungah Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuzing cu worship zong hlathim nan thiam, nan cungah kan i lawm. Hi bantukin nan kan ṭhithruai tikah hla kan thiam lomi kan van ti nan van kan ti bete ahcun kan ti kho ngang tawn lo la. Tuzing cu hla kan thiammi te tluangmi te nan van kan ti piak tikah hin nan cungah kan i lawm. Tluang tein hla kan van sak khawh tikah khin zeitluk in dah kan tha a thawh ti kan hmuh tikah kan thazaang tampi zong a nuam ti kha kan hmuh tikah worship lei zong nan cungah kan i lawm ti kha hmasa te van chim ta ka duh. Tuzing caan ah hika hmun ah Khrihfabu lamhla he lamnai he a chuakmi dihlak, a chuak khomi dihlak sinah seh a chuakmi dihlak cung zongah Pathian nih a thar in thlaw an chuah ko hna seh ti kha hmasa te van chim ta ka duh. Tuzing caan hi a hmasa te a van chim ka duh komi cu lamhla ah a kan kaltakmi Cunglian Sangpa te chung si hna seh, Cunguk Sang te chung si hna seh, tuzing caan ah an hong tlung ti kan theih tikah nan cungah kan i lawm. Anmah chung si hna seh, khual lei a kan pumhpimi nan um si ahcun zaangfah te van kan dirpiak ta u law kan van in dong ta hna lai ti kha hmasa te van chim ta ka duh. Kha kan zapei bek piak ta hna si kan i lawm tuk. Pathian nih lam in hruai hna nan umnak ah nan hmun te ah Pathian nih an dawt hna vel an ngeih hna i tluang tein caan ṭha nan hmang ti ka thawng kan theih tikah tuni zong amah thangṭhat kho ding hika hmun ah nan rat tikah hin nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Pathian tu nih thlaw in chuah zungzal ko hna seh ti ka van chim ta ka duh. Cun tuzing hi kan Khrihfabu lei in thawngthanh ding tete a um caah kan hrelh sualmi um si le a thar hna in kan van thar ṭhan te la. Tuzing caan te a pakhatnak te ah van thanh ṭhan ta kan duhmi cu kan fale kong. Sunday School kha kum 12 in kum 16 tiang karlak kha kai dih hna seh ti kha kan hnu ah EC ah biachahnak a si bantuk khan nan fale kum 12 in church school a kai dingmi an si si ahcun form fill up ding kha ka khin an chiah ko caah leng an chiah ko caah khan nu le pa nih khan form fill kha ap piak te hna u law mah khan van an saya mah van chin tial sinah khan nan pek te la timi te kha thawng ka van thanh ta hna. Cun a pahnihnak ah hmaizarh hi pastor upat peknak ni a si bantukin kan Khrihfabu ah a luan ciami caan chungah kan tuah tawn bantukin hmaizarh hi a ni le thla a caan a tlin cang caah hmaizarh hi kan pastor te upat peknak a si lai caah khan Khrihfabu hna na ti khawh tawk Cu hlan na ti khawh tawk bantuk tein si lo zong in nangmah nih nai ruah nai tinh ning tein pastor te upat peknak kha na tuah khawh ning tein Khrihfabu hna nan tuah khawh dingah zaangfah ka van in nawl ko hna. Cun van nolh ṭhan ta ka duh komi cu kan bulletin chung zong ah kha ai ṭialmi zong kha ka van nolh pahmi zong um la. Nolh lomi zong kha um lai na a ruah zia kan thiam u ti te kha zaangfah ka van in nawl hna. Kan Khrihfabu in Indiana ah Bible Conference ah minung pakua nih nan kan kalpiak caah hin nan cungah kan i lawm. A kal khomi dihlak Pathian tu nih thlaw in chuah ko hna seh ti kha zaangfah ka van in nawl ko hna. Zeicahtiah hi bantuk kal hi zeitluk in thla a har. Atu lio caan ah Khrihfabu rian lawng hmanh si lo chungkhar rian hmanh ah a ti kho lomi tampi lakah nan chungkhar rian kaltak tein nan kal caah hin nan cungah kan i lawm. Hmailei ah Pathian tu nih thlaw an chuah ko hna seh ti kha van chim ṭhan ta ka duh. Cun van thanh ṭhan ta ka duh komi zei thla si tiah cun a luan ciami June thla in December thla tiang CDM ca tho ding lengmang kan si tikah nihin ni caan ah kan thawhmi le kan thawh lomi hmanh hi kan hngal hna lo i kan lung zong a fim hna lo. Cu lio caan chung zongah van i thanh ṭhan ta kan duh komi hna cu CDM ca zongah bang ding kan si lo caah December thla tiang tho ding peng kan si caah rianṭuanmi 50 ti si tikah khin nihin ni caan ah nang le kei cu a dammi kan si. Cucaah cun kan kaltakmi kan kan khua kan ram caah rian a ṭuanmi nunnak pek in rian a ṭuanmi caah siseh nihin ni ca CDM a tuahmi caah siseh nihin ni caan ah thawhbur a kan timi te hi nang a dammi kan nang le kei cu a dammi kan si caah hin a si khawh chung in thawh hi zuam ko hna si ti kha zaangfah ka van in nawl ṭhan hna. Cun van thanh ṭhan ta ka duh komi cu kan chim lengmang tawn bantukin kan building capi ah hin nihin ni ah kan biakinn caah siseh, kan sertharpi caah siseh, kan bil a tam. Nikhat ah kum khat ah thawh ding kan neihmi 500 in tuk peng kan si tikah nihin ni caan ah a thomi tampi cung zongah nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei. A tho rih lomi ca zongah khan thawh khawh kha van i zuam cio ko ti kha zaangfah ka van in nawl hna. Cun mah kha te ah zawn te ah khan a hlei in van peh deuh kan duh ko mi cu zei thla si tiah cun hika hmun ah phaisa kan cawimi hna zong kha tampi nan um tikah hika zawn ah hin henh ka duh ko timi hna nan um sual a si zong le khaka zawn ah henh ka duh ko hi tiah phone tu hna khin van kan chim te law tiah khan zaangfah ka van nawl ṭhan hna. Cun nihin ni caan tiangah cheuhra cheukhat ah siseh, nihin ni tiangah Bawipa nih lam an hruai hna, thluachuah an pek hna. Nihin ni ah cheuhra cheukhat cu nangmah le keimah ta si lo, cheuhra cheukhat cu Bawipa nih keimah ta a ti bantukin nihin ni ah cheuhra cheukhat a pemi dihlak zong nan cungah kan i lawm. Pathian tu nih a let zan thlo an chuah ko hna seh ti kha ka van in nawl ṭhan hna. Cun zei chim ṭhan ka duh ko tiah cun hi bantukin Pathian nih lam a kan hruaimi caan chungah hin nang le kei cu nifa te tlong lengmi kan si tikah na ni nai hngalh lo ka ni kai hngalh ve lo chungah caan tawite a lengmi kan si tikah hin Pathian hi zeitluk in dah kan cungah a ṭhat ti nifatin tein ruat zungzal ko hna si ti zong kha ka van in sawm hna. Tuchun ni ah cunglei ah caan a kan hmanpiaktu nihin ni ah caan a kan hmanpiaktu nan cung zong a zeitluk in dah kan i lawmh. Caan hi caan hman kong han tlawmpal te van peh deuh ta ka duh ko mi cu zeithla si tiah cun caan hi kan in thiah tik hna ah hin voikhat na bau sual si ahcun caan sau ngai khi thiah lo na hau. Zeicahtiah cun minung kan chah ngai ve cang caah khin caan nih an pha kho lo men la. Cucaah cun khi zawn zong ah khin caan kan thiahmi hna te nih hin caan upatnak te he caan kan hman piak u law ti kha zaangfah ka van in nawl hna. Khrihfabu dihlak nihin ni tiangah Pathian nih lam a kan hruai. Zawtnak, fahnak chung zong luatnak a kan pek, thihnak horkuang chung zong a kan khamh i hi pin lei zong Pathian nih lam kan hruai seh. Hi bantuk tein nikhua ṭha ceu kan hmuhmi caan chungah hin nang le kei hi Bawipa i lawm ko hna usih ti te ka donghnak te van chim ta duh kan hrelh sualmi hna um si le chairman sin hna in thawng kan van thanh ṭhan te la tampi kai lawm. Kan zapi tein kan dir hna lai. A hung ciami hauka chungin vailamtah ceunak Jesuh dawtnak ni ceu bangin kannih sinah a nung cang. Jesuh dawtnak a tam bik cang. Hi hauka cu keimah nunnak, keimah caah. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal in na cungah um ko seh. Amen. Siseh, tucaan cu kan van i kenmi kan chaw in Pathian kan thangṭhatnak caan si lai i hlasatu le chukhawltu kha hmai ah rak chuak ta u law Baibal carelnak kan ngei ta hna lai. Zeizong vialte ah hin zeizong vialte ah hi bantukin fakpi in rianṭuannak thawngin a dermi kha kan bawmh hna awk a si ti cu kan hmuhsak cang hna i Bawipa Jesuh zong nih khan zeitindah a rak ti ti ahcun pek lei ah hin hmuh lei nakin lunglawmhnak a um deuh a rak ti cucu kan philh lo awk a si tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa thluachuahnak pe ko seh. Pathian kan kan mi kan chawn Pathian kan thangṭhatnak caan si ko lai. Israel mi hna Goliath hmaiah thinphang beidong in an um lioah siangpahrang le a ralkap zong nih an ngamh hna lo. Siseh miphun dawtu David amah ṭhawnnak bochan loin Pathian bochan in Goliath a tei. Bochan tlak Bawipa ka ral teinak na si. Chim khawh lomi ṭhawnnak petu maw Bawipa kan tei khawh. Pathian, misual hna lung a thlenter khotu, nuhmei ngakṭah cawisang khotu Bawi, kan herhmi thluachuah kan petu, cawisan tlak Bawipa, ka nun ngeitu na si. Chim khawh lomi ṭhawnnak petu, maw Bawipa, kan tei khawh lo Satan ral kan teipiaktu. Sunparnak cu na ta an si, na min thangṭhat in um ko seh. Hallelujah, vawlei teitu Bawi Jesuh. Chim khawh lomi ṭhawnnak petu, maw Bawipa, kan tei khawh lo Satan ral kan teipiaktu. Sunparnak cu na ta an si, na min thangṭhat in um ko seh. Hallelujah, vawlei teitu Bawi Jesuh. Hallelujah, vawlei teitu Bawi Jesuh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Dawtnak in a khatmi kan Pathian, kan Pa a hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Ka Pa, atu lio vawleicung khuazakip kan zoh tikah Bawipa, khua a dei kho ti lo i Bawipa, muihnak nih vawleicung a khuh cuahmah. Cu chungah Bawipa ECBC Khrihfa zong bu zong ka Pa kan ṭhat ruangah si loin ka Pa na kan dawt tuk ruangah Bawipa nangmah thangṭhat kho dingin Bawipa kan rak chuak hna i Bawipa kan rak chuah tikah Bawipa na sinin thluachuah tampi kan hmuhmi chungin kanmah le kan sian tawk cio kan ti kho tawk cio na hmai ah kan rak put cang. Ka Pa hi chawva hi nangmah nih na kan cohlan lai caah kan i lawm. Ka Pa na min kan in thangṭhat ko. Ka Pa petu vialte an nunnak cio ah ka Pa Jesuh na min in ka Pa thluachuahnak ka pek hna. A cheu chungkhar ah cun Bawipa khua a dei lo i muihnak nih a kan khuh i lungretheihnak in kan khat America ah kan phan lai i Bawipa rian kan ṭuan lai i phaisa kan hmu lai i fanu fapa kan ngei hna lai i siang kai lai i kan fanu kan fapa hna nih lawmhnak a kan pek lai kan chawva hna nih lawmhnak a kan pek lai fimnak kan cawng lai cu fimnak hna nih lawmhnak a kan pek lai tiin kan ruah. Ka pa sihmanhsehlaw lunglawmhnak kan hmu ti lo. Ka pa ngaihchiatnak in kan khat Bawipa tuzan ah tuchun ah kan herh i a zungzal in Bawipa kan Khrihfabu ca kan herh kan chungkhar ca cio ah kan herh Bawipa nangmah nih lam kan hruai ko. Thiang Thlarau kan nunnak cio Bawipa rian rak ṭuan ka pa nangmah nih fim kan chimh kan minung sinak kan Bawipa kan hmu kho ti lo Bawipa kan tlau cang Bawipa nangmah lei ah ECBC Khrihfabu vialte kan nunnak ai hmumi kan si i aho a lawmtertu thla kan si ti kha ai ruat cio in Bawipa nangmah lawm Bawipa nangmah lawmtertu si dingin na hmai kawltu Khrihfabu dihlak kan si khawh nakhnga ka Pa thla kan cam. Ka Pa rianṭuantu vialte an rianṭuannak thluachuah na pek hna. Cu bantukin hi pinlei zongah na sinah thluachuah an hmuh tikah Bawipa thluachuah ai lawmmi kan si sual nakhnga lo Bawipa nangmah ai lawmmi kan si khawh nakhnga ka Pa Thiang Thlarau fimnak kan pe ko. Kan nunnak cu caan tiang lam na kan hruai, caan kan hman dingmi a tangmi zong ka Pa na kut ah kan ap ṭhan lam kan hruai law hika kan rak rat tikah Bawipa thilrit he cheu cu kan ral ai sihmanhsehlaw hika hmun in kan chuah kan lawi tikah Bawipa lunglawmhnak he a lawi kho ciomi ka Pa kan si khawh nakhnga kan zaangfah ko. Tuchun kan thangṭhat bantuk in hmailei zong hi bantuk in thangṭhatnak sunparnak an pe ṭhan khomi kan si khawh nakhnga Kan zaangfah cio ko, kan i lawm tuk thihnak tho ṭhan Nazareth Jesuh na min pakhat lawng bochan in lunglawm tein thla thla kan cam Pathian. Amen. Hallelujah, hallelujah, a hmasa bik in na min thangṭhat si ko seh. Cungnung Pathian, na cung lunglawmhnak kan chim. Nizan muinak chung tuzing ceu dawh hi Khrihfabu ngakchia bik in upa bik tiang zong lam na kan hruai i tlamtling te na biak thiang chungah chuah khawhnak caan ṭha na kan pek caah a hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Hallelujah, ka Pathian nangmah na kan telpi lam kan hruai kan umpi zungzal ko ti zong na sin thla kan cam fawn. Hallelujah, ka Pathian hi Khrihfabu hi nangmah nih lam kan hruai law kan ṭuan kawhang le kan tuah kan sernak kip zong nangmah na kan umpi law damnak in lam kan hruai ko ti na sin thla kan cam. Minung nih kan herh bikmi cu ngandamnak si. Ngandamnak ca thla kan cammi vialte ka pa a tlam in ter ko ti zong na sin thla kan cam fawn. Ka pa hi ka hmun i kulpit thiang ka dir te hin kei cu leicung kami holh a ka si. Ka chim ka relmi vialte ka pa nangmah nih von ka let hram law hi ka aumi hi kan Khrihfabu ca siseh, mipi ca siseh, Lai le ummi kan nu le kan pa le kan u kan kan miphun ca ṭhahnem santlaimi hmurka si khawhnak zong sin thla kan cam fawn. Ka pa nangmah nih kan thilpi hram ko sin thla kan cam. Kan Khrihfabu cung kan herh bikmi a kan hruaitu pawl sia sia tluang in siseh, Khrihfa pa in nu bu in siseh, Sunday school in siseh, mission lei in sin hna siseh, CYO CYO in sin hna seh, CZO in sin hna seh, hruaitu vialte hna zong ka pa ṭhawng ngai le cak ngai an kal i ṭhawng ngai le cak ngai in a kan hruai khawh nak zong an ca thla kan campiak hna. Damnak pe hna, ṭhawnnak pe hna, cahnak pe hna law hi a kan hruai tik hin lungtling te le nuam te le lawm te in a kan hruai khawh nak zong an ca thla kan campiak hna. Damnak pe hna, an ṭuan ko le an tuah an sernak kip ah nangmah dirpi ko hna ti zong an ca thla kan campiak hna. Department kip a kan hruainak cung kan lawm i ka pa an cung lunglamnak zong ka pa ka chim fawn. Culawng sari lo ka pa kan fale siang kaimi vialte nangmah umpi lam hruai hna law nangmah nih an siang kainak ah umpi hna, damnak va pe hna, ṭhawnnak va pe hna law an pawngkam tein ka pa ṭhut na hngilh lo te nangmah na veng hna law damnak pe ko ti zong thla kan campiak hna. An siang kainak ah lam ding te in kal i lam ding te in kal i lam lampi lam chak an pialnak kha lo nang nih kil nangmah nih kilveng hna law lam hruai hna law hmailei cun hi kan te kan fal vialte hi ka pa Khrihfabu nih mipi nih bochanmi an si khawh nakhnga zong an cah thla kan campiak fawn hna. Nangmah nih hngilh lo ni veng zungzal ko hna zong cah thla kan campiak hna. Ka pa cu lawng sri lo ka pa kan Khrihfabu chung lam hlapi ummi ka pa arzuatnak lei ummi hna zong hika hmun le hma dam ti lom te phak tikah pa an cung lunglawmhnak kan chim fawn. An tuan ko hna le an tuan sernak kip nang na umpi hna law nang min an pawng kam thut hnawh na dir hnawh hna law kilveng kam hna zong thla kan campiak hna. An hon lei ah dam te lawm te hon bantukin an kir lei caan zong nang min umpi hna law an thudirnak min kha tluang te le lawm te an phak khawh nakhnga ding zong an ca thla kan campiak hna. Kan Khrihfabu chungah a dam lomi vialte hna zong nangmah damnak van pe hna, ṭhawnnak van pe hna law hmailei cun hi na biak tiang chungin hrel lo te zarhchial te tlamtling te nangmah thangṭhatnak thladawh a sa khomi an si khawh nakhnga zong an ca thla kan campiak fawn hna. Ka pa cu lawng a si rih lo, nangmah nih an kan hruaitu kan pastor pa Satluang zong cak ngai le ṭhawng ngai a kan hruai i mi mipi caah a chimrelmi vialte hi ka pa kan ca ṭhawnnak kan hmuh khawh nakhnga zong a ca thla kan campiak. A chungkhar vialte hna zong nang min umpi na lam hruai na damnak pe ko hna ti zong thla kan campiak fawn hna. Ka pa cu lawng si rih lo, tuzing thawngṭha kan chimtu kan mumang zong hi nangmah lam na hruai khalan chung cun dam dam lo rak khat leng zungzal sihmanhsehlaw mipi nih thla kan camnak awl a thlacamnak awl na le ni ni hna cun ṭhawng ngai le cak ngai kulpi cung hna kan van hmuh tik hin ka pa hi nangmah thawng an si. Nangmah nih hnu hmailei zong ka pa nang na umpi lam lam hruai law hika cung in na thawngṭha a chim kho lengmang ma si khawh hna zong ah ca thla ka campiak fawn. Ṭhawng ngai le cak ngai a kal khawh zungzal nak hnga ca ding nang nangmah umpi ko hna. Ka pa cu lawng si lo, kan Khrihfa chungin nau pawimi hna zong nangmah nih umpi hna la lam lam hruai hna la damnak pe ko hna. Atu lio tlangrai nangmah nih khamh hna la kilveng ko hna. Ka pa fanu ro sung fanu ro sung fapa ro sung an nih mi te hna zong kan hmuh tik hna kan i lawm hna. Ka pa nangmah umpi ṭhan in nau pawimi vialte hna zong kut ke tlamtling le pum tlamtling te an neih khawh nakhnga zong a ca thla kan campiak hna. Hallelujah, ka Pathian, hi na fapa le cu mi holh a pa na ka aunak aw he a tlam a tling lai lo sim hi ka kulpit cung ka di rawh hnu ahcun ka pa ka chim ding vialte le kan Khrihfabu le mipi nih kan herhmi vialte ka pa a thei dih mi na si caah ka pa ka aunak aw hi ka pa sawsawh ban si ta hrim hrim hlah. Na van kut ka chung a phan silo, na van kut ka thluachuah vialte na chiahmi ngandamnak, ṭhawnnak, cahnak, rumnak na chiahmi vialte kha kan Khrihfabu chungah ruah sur man surter ko tiah hi bia vialte a tlamtlin khawhnak hnga ca dingah na fapa Jesuh Khrih min lawng bochan in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kai lawm. Bawipa cu tuukhal ṭha bik a si, a kan vengtu a si. Kan herhmi vialte ngeitu Bawipa a si. Thazaang thar a kan pek. Lungrethei vansang in um caan ah Hnangamnak cu a kan pek. Zeithil paoh hung chuak hna seh, ṭhawnnak petu Bawi he cun teinak luchin cu kan co lai. Bawipa zeizong a ngeitu Bawi a si. Amah cu kan ruahnak a um. Kan chuah ni Kan nunnak amah ukmi kan si. A nungmi raithawinak bang Bawipa ca i pumpe u, nitin in kan rian a si. Cucu Khrihfa nunzia a si. Bawipa cu tuukhal ṭha bik a si. A kan hnemtu a si. Ngaihchiat le lungkuainak kan ton caan zongah hnangamnak a kan pek. Khuaruahhar lungrethei um caan ah lungṭhawngmi a kan siter. A seihnam cu bei an nuam, kan thilri zong a zanter, teinak hriamṭha cu a kan pek. Bawipa zeizong vialte a si, a ngeitu Bawi a si. Kan nunnak amah ukmi kan si. A nungmi raithawinak bang Bawipa ca i pumpe u, nitin in kan rian a si. Cucu Khrihfa nunzia a si. Bawipa cu tuukhal ṭha bik a si. A kan hruaitu a si. A thuk bik muinak chung kan um lio caan ah lungdaihnak a kan pek. Sunghbaunak fak khun in ton caan ah lungdong in kan um ṭheo tawn. Dum chung thing theipar lo le saṭil run zong um hlah seh, Bawipa ahcun kan i lawm lai. Bawipa zeizong vialte a si, a ngeitu Bawi a si, Bawi a si. Amah cu a um, kan chuah ni, kan nunnak amah ukmi kan si. A nungmi raithawinak bang Bawipa ca i pumpe u, nitin in kan rian a si. Cucu Khrihfa nunzia a si. Atu tiang caan kan hmannak Pathian nih lam a kan hruai, caan hmangtu te zong nan cungah kan i lawm tuk timi te kha van chim ta ka duh. A hnu deuh ah mithar khual in hong kan pumhpi nan um rua ka ti le zaangfahnak tein va kan dirpiak ta u law. Khual lei in a rak rami kha nan dihlak tein va kan dirpiak ta u law. E kha khika lei khin e kha kunpeknak in dong hna usih. Siseh kan i lawm tuk timi te kha van chim ta ka duh. Khual lei in hi bantukin nan caan he Pathian kan thangṭhatnak ah na kan pekpiak i na kan pumpi ca kan i lawm tuk timi te kha van chim ta ka duh. Kan chat chairman nih a chim bantukin lamhla i kan member Thawng Lian Thang te chungkhar le Joseph te chungkhar zong kha kan hmuh khawh hna caah kan i lawm tuk timi te kha ka van nol ṭhan. Pathian nih lamhla member a kan karter i chaklei in siseh thlanglei in siseh lamhla member caan te nan van kan pumpi khawh lengmang hna caah kan i lawm tuk timi te kha van chim ta ka duh. Nihin ni thawngṭha kan chimtu hi Bulletin nan hmuh ahcun Pu Zamang ti a si. Zamang cu hodah a si timi te kha van chim ta ka duh. Kai lawmhnak te kha si. Zeicahtiah cun kan Khrihfabu ah hin keimah ka hmuh ning ah hin kan pale te hi an tampi nain anih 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 timi hi Khrihfabu lei ah nu can pa can ah kan um hna lo tiin ka hmuh. Khrihfa upa cu kan tlin lo bupi na kan thim hna i upa min kan bunh i a min cun upa kan si ko hna. Sihmanhsehlaw Khrihfabu ah hruaitu upa hna a si ve lomi ahcun taksa in siseh, thlarau in siseh, kutdong khiahmi hi panga hmanh kan um lo cu anih anih timi kan pa le an um natein cu lakah cun kan pa pakhat dirhmun in vawlei lei in siseh thlarau lei in siseh kan pa cak tak dirhmun in a kan dirpiak zungzaltu a si caah tuchun te zong hin amah kha thawngṭha chim van sawmnak ah upat peknak tiah mah te kha van chim ta ka duh. Hmailei zongah Pathian nih damnak pe seh. Thlacamtu nih a cam bantukin fak tukin cancer in a rak zaw i amah zong si ah lungdong in le chungkhat Sawlawh Ruachan khuami Khrihfabu lung lungrethei in kan um. Sihmanhsehlaw Pathian nih damnak a pek i nihin ni tiang ṭhawng taktak in cak taktak in Pathian nih umter i hi bu in Khrihfabu zeitluk dah kan dirkamh? Khual ram ca zeitluk dah kan dirkamh? Zeitluk dah thla a cam timi khi kan ruah taktak cun Pu Zemang cu kan Khrihfabu caah upa dirhmun a si ti lo hmanh ah kan suttung bantukin a kan dirpiaktu kan Khrihfabu ah kan suttung pakhat dirhmun a dir zungzaltu si caah tuzan lei caan zongah hin amah thawngṭha a chim hlan ah upat peknak biatawi amah konglam te kha keimah ka lungthin ummi te kha van chim ta ka duh. Tucaan cu kan dihlak in amah thawngṭha chim sawmnak ah kutbengnak he upat peknak pe hna sih. Amah nih rem a ting caan hmannak caan sa ko lai. Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Nihin ni hi ṭha tein ruah ahcun Pathian nih van le vawlei a rak ser, ni le thla kum le caan a rak ser i ni sarih ni amah ca te i ai ser i thluachuah a pek i a dang te i ai fimmi ni ni thiang a si. Thil dang he a sermi thil dang he a cawh lo. Amah ca hrimhrim ah ai sermi ni thiang a dang tein thluachuah a pekmi ni thil dang sin zong a chia loin a dang tein ai fimmi ni ni thiang a si. Cu lawng si rih lo, vawlei mi vialte hna kan sual ruangah Fapa Jesuh Khrih a van kan pekmi vailam cungah an khenhchih a thihnak in vawlei an phum i nithum hnu ah a thawh ṭhan ni thawh ṭhan ni sunglawi zong a si ṭhan. Cu ni ah nang le kei hi Pathian biakinn thiang chungah ra in kan nunnak in kan pumsa in kan thlarau in kan sinak vialte he Pathian thangṭhatnak kan ratmi khawhmi hi a sunglawi tuk. Nihin chun ah a biakinn chung a rami vialte si u. Online in a kan zohmi nan um sual a si ahcun a rak kan zohmi vialte nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha ka van chim duh ta. Zeihlan bik ah thla kan cam ta lai. A kan dawtu kan Pathian atu lio vawlei sining kan zoh tikah Bawipa thihnak thawngpang le i dohnak thawngpang le i kahnak thawngpang le i thahnak thawngpang le pulrai ruangah Bawipa minung kan thihnak thawngpang lawngte kan theih lio caan a si. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian cu caan chungah khua a sa vemi hi khuatlang a ummi hi Khrihfabu ummi vialte member hna cu Bawipa nangmah nih na kan umpi cio caah pumpak in siseh chungkhar in Khrihfabu in lunglawm thanuam tein kan nunnak leng kan hman khawh caah kan i lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Cu caan sunglawi chungah Bawipa Pathian kei na fa ti awk tlak lo nih na bia hi Bawipa ka nunnak in ka dirpi ṭhan rih lai i Bawipa ka aupi ṭhan rih lai. Sihmanhsehlaw Bawipa zeihmanh ka si lo zia kai theih caah Thiang Thlarau nang tu nih Bawipa hi na thawngṭha hi kan hrawmpi ṭhan law a chimtu nih Bawipa kan chim le kan aupi mi hi nangmah bia a si caah a ngaitu vialte hna hna le lungthin chungah na bia ningin Bawipa an theih khawh nakhnga chimtu ngaitu kan nunnak kan zeizong vialte nangmah kut ah chan in a kan dawtu kan Bawipa Khrih min in thla kan cam dawtu kan Pathian. Khamh Lian pa nih ka si lo ning tiin a van ka thangṭhat, a van ka cawisan, thazaang a van ka pek i hite he kai ziak ngai tawnmi a si. Ka chim lengmang, Jesuh Khrih zong kha conglawmh le hlorh a duh, thangṭhat a duh, thazaang pek a duh. Minung chacha cu chim hau lo kan si. Minung hmanh ah ngan a dam lomi, cancer ruangah hrom zong cher a vuami, tlawmpal te thla van cam deuh le hla van sak deuh hrok a pikmi hna kan caah thazaang a van kan pekmi le kan sining lo tuk in sunparnak a van kan pekmi nih hin damnak ṭhawnnak a kan pek i aw a si tak rua ti kan i zumhmi nih khin thazaang tampi a kan pek. Cucaah kai lawm tuk timi te kha ka van chim duh ta. Caan kan hmanmi a tawi ngai. Bawipa zanriah hrawm ding a si. Ka theih ko. Ka theih bu tein caan ka hman lai i a tlawm bik mi 30 na ca kan tiah kei cu nan ka theih. Atu bantuk laksawng pekmi hi ka sunhlawih tuk, a sunglawi tuk. Cucaah biatak te i chim i dirpi aupi kha ka duh. Kei ka caah caan sunglawi a har tuk. Bawipa nih ka nunnak zeitindah a ka hmanpi lai ka thei lo. Kalsiam van law luklak i minung lo hawi ai chuah fawi te mi ka si. Sihmanhsehlaw kan biakmi kan Pathian cu Ezekiel siangpahrang kum 15 a kum sauhter khotu si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thla nan ka campi lai. Ka nunnak Bawipa sin nan ka pekpi lai. Damnak nan ka halpiak lai lo. Thluachuah nan ka halpiak lai lo. Ka nunnak Bawipa sin nan pek peng lai. Ka nunnak ah ka peh peng ko lai. Cucu ka, ka thlacamnak si i ka nunnak zong a si i ka thih zongah ka nun zongah hika rat i Khrihfabu nan sinah ka pum hrimhrim Pathian thangṭhatnak le upat peknak hman hi ka duhmi a si. Thla kai camnatmi zong a si timi te kha ka van chim duh ta. Ka sining ka hmanthlak kai zoh tawn tikah hin hi vialte member hmai ah Pathian thawngṭha bia aupi ding ha kai tlak maw ka ti. Caan nan ka thiah paoh ah hin ka hmanthlak kai hmu lengmang. Kai phiak dap tawn, ka sining kai hmu dih. Sihmanhsehlaw zei ruangah dah caan nan ka thiah ve timi ka ruah tikah hin nan ka dawt thazaang la ve seh, a tha nuam ve seh tiah muṭhai nan ka pek bantuk te kha a si. Hi te nih hin kei cu a ka lawmhter cemmi a si. Caan nan ka thiahmi ka min ka hmuh bak in Bible ka keu colh, thla ka cam colh, zarh khat chung ka nunnak Bawipa sinah ka ap. Fimnak ka hal lo, thiamnak ka hal lo. Bawipa na bia hi keimah nih ka chim khawh lai lo caah nangmah nih ka chimpi ti hi ka nunnak ka pek. Cute cu kei ka caah laksawng sung bik a si ko timi te kha ka van chim duh ta. Upat lei le santlaih lo lei kan ti cu Bible ca cafang hi mit ben he kan zoh zong ah kan mit a maw cang le cucaah cun hi iPad te ka hman ve tawn lai caah cu tlangval thiam cu ka ti sawh hlah ka mit ṭhat lo ruang ka hman mi tu a si timi te kha van in chim ta hna ka duh mu. Bible ca hmun hnih ah ka rel lai i Ka sermon lai lo, ka hrilhfiah lai lo. A sermon tu ding le a hrilhfiah tu ding ah khan Bible cacang tu kha ka char lengmang hna la ka rel lengmang lai i Bible cacang ka relmi te nih bia an halmi kha nangmah na lungthin chung te a rak let ve. Rak i hal ve law, rak i phiak dak ve law. Hi ka Bible cacang ka lakmi tete kha ka sermon a si lai i ka tlangtar zong a si te lai timi te kha van chim ta ka duh. Luka Luka 11 27 Mission zan pum ah hi thawngṭha te ka rak chim. Ka lungdi a riam lo. Minung 20 30 hrawng lawng kan rak si caah ka lungdi a riam lo i Khrihfabu pi nan hmai ah hin ka van dirpi ṭhannak a si. Luka dal 11 caang 20 le caang 7 a tlangpi lawmhnak taktak. Jesuh nih hi bia a chim dih tikah hin mi zapi lak cun minu pakhat a hung au i nangmah a rak in hring i a rak in cawmtu nu hi zeitluk in dik aa lawm tiah a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a thawh i Pathian bia kha a thei i a ngaimi caah cun zeitluk in dek lunglawmhnak a si chinchin tiah a leh. Nangmah a rak in hringtu le a rak in cawmtu he zeitluk in dak a rak i lawmh. Minu nih minung ruahnak in Jesuh Khrih hei thangṭhatmi a si. Sinain Jesuh nih cun thlarau bia na van leh tikah sihmanhsehlaw Pathian bia kha a thei i a ngaimi caah cun zeitluk in dak lunglawmh awk a si chinchin hnga a ti. Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Johan dal hnih caang nga kan Bawipa Jesuh Khrih hi vawlei ah khuaruahhar a hmasa bik i a tuahnak ka Bible caang te kha van rel ta lai. Jesuh nu nih cun sinum pawl cu an chimhmi hna paoh kha tuah te u tiah a ti hna. Jesuh nih sinum pawl cu a thawh hna i, Hi ral caah hin ti rawn hna u, tiah a ti. Liam thluahmah in an rawn hna i annih cu ti kha tlawmpal in hei than u law rawl danghnak tlangtla tu kha hei pe u tiah a ti hna. An hei pek i mitsur zu ah a cangmi ti cu a rak teh. Hi mitsur zu hi khuadei kan khuadei in dah a chuah ti kha a hngal lo. Ti a thantu sum in sinum nih khan cun an hngalh ko. Midang, midang nih cun an sawmmi hna kha mitsur zu a ṭha bik cu a hmasa bik ah an dinh tawn hna. Cun an i zat hnuah cun a sawhsawh kha an pek hna. Sihmanhsehlaw nang nih cun a ṭha bik kha atu tiang naa chiah rih, tiah a ti. Midang nih cun a ṭhami kha hmasa bik an pek hna i an i zat hnu ahcun a sawhsawh kha an pek hna. Sihmanhsehlaw nang nih cun atu tiang a ṭha bik kha na kan pek rih, a ti. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Lawmhnak taktak minu le Jesuh an i lehmi lawmhnak taktak timi te ah khan van kal hmasa usih law. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hi Baibal cacang a leh hlan te ah a rak cawnpiakmi hna cu mipa pakhat chung in khuachia kha a chuak i umnak hmun kawl ah ramro car a vai. Sinain umnak kha a hmuh lo caah ka chuahtakmi hmun ah khan va kir ṭhan ning law va um ning a ti. A va kir ṭhan i a chuahtakmi pa lungthin chungah umnak ṭhing ah khan zeihmanh um lo tein thiang hirhiar tein tlarip rep tein a rak ummi kha a va hmuh tikah a hawile midang amah nakin a sual deuhmi kha a vai sawm hna i cu pa chungah cun an um ṭhan i amah lawng a rak umnak ah a hawile an um tikah khuavang pasarih nih an um hnawh i cu pa cu a hlan a rak sinak khan a let tampi in a zual deuh timi kong kha a cawnpiak hna i a cawnpiak hna dih hnu ah mi zapi lak in nu pakhat kha a hung dir i nangmah a rak in hringtu le a rak in cawmtu nu he zeitluk in dak a rak i lawm a van ti tikah Jesuh nih cun sihmanhsehlaw van perh deuh ning law cunak cun cunak cha cun Pathian bia a thei i a ngaimi hna caah hin zeitluk hme lunglawmh awk a si chinchin hnga tiah a van lehnak te kha a si. A tlangpi ah lawmhnak taktak. Minung nih lunglawmhnak kan timi le kan Bawipa Jesuh Khrih nih lunglawmhnak a timi a vai thleidang hringhran dah. A vai niamsan hringhran dah. A vai hmet puam hringhran dah. Nihin ni ah hika a rami vialte hna le online in a kan zohmi vialte hna thei u sih ti ka duhnak cu hi vawlei kan nun chungah hin minung kan tuahsernak nih hin a kan lawmhter taktak hnga maw? Minung fimnak le thiamnak le ṭhawnnak nih hnangam tiang taktak in kan lungthin a kan lawmhter kho hnga maw? Kanmah le kanmah kha i hal ko hna usih. Kanmah le kanmah kha i hal hna usih, i let ko hna usih. Pathian Fapa Jesuh Khrih a simi zeipaoh a tuah kho komi nih vawlei lawmhnak hi i ser ko ning tiah ai ser khawh. A pa zong nih a pek khawh. Sinain cu Pathian Fapa nih cun fiang tein a hngalh i a kan chimh komi cu Pathian bia a theih i a ngaimi hna ca lawnglawng ah hin lawmhnak taktak a um a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu lio kan vawlei kan khua caan kan zoh tikah hin u le nau hna zumtu hna Khrihfabu hna ni a chuak ti lo hi aw lungai lawm kho ti lo hi aw kan nunnak kan zapei bek a har tuk cang hi aw ni chuak bia kan chim hmanh ah kan mithmai a hel cang hi aw cutluk in ngaihchia lungfak kan Lai miphun kan Kawlram miphun nunnak thisen a luangmi kong Pulrai in a thahmi hna kong kan ruah lengmang tikah hin vawlei chaw le va nih a kan lawmhter kho ti lo. American hriamnam nih a kan lawmhter kho ti lo. Chin miphun kan sinak vialte in a kan lawmhter kho ti lo. Na lahkhah an lawmhter kho ti lo. Na motor ṭha nih an lawmhter kho ti lo. Eidin thawthaw kan eimi nih a kan lawmhter kho ti lo hi aw. Jesuh Khrih a rak hringtu a rak cawmtu nu hi minung sining zoh ahcun a lian ngan tuk cu a sang tuk cu Pathian fapa mi khamtu zeipaoh tuah khomi hringtu nu si cu minung sinak hei cuan hmanh usih a ngan tuk. Mi nu nih cun zeitluk dah ai lawmh hnga aw nangmah an hringtu nu hi cu a ti na tein kha zong ah khan lawmhnak a rak tling taktak lo u le nau hna. Kha zong ah khan lawmhnak a rak tling taktak lo. Kan ca lawmhnak taktak a kan ratpi a kan petu Jesuh Khrih nih hin lawmhnak taktak cu Pathian bia a thei i a ngai i ai nunpi a tuahmi hna ca lawng hin lunglawmhnak taktak cu a um e a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. fak nawn in bia ka chim sual ka ngaithiam te u. Nikhat ni in niruk ni tiang ṭuan caan a um ko nain overtime Pathian nih na ṭuanmi nih khan a ka lawmhter lai ti ruat hlah. Pathian nih thil na sukmi nih khan a ka lawmhter lai ti ruat hlah. Pathian nih pumlo bazar na kaimi nih khan a ka lawmhter lai ti ruat hlah. Na lungre theihter lai. Nai phuhrung peng lai. Pathian nih a si ti na thei bu in nangmah duh salam in na kal a si ahcun mi nu ruahnak bantuk na ruah a si ahcun zeitik hmanh nai lawm lai lo. Nihin cu Pathian ni a si. Nihin cu thangṭhat ni a si. Khrihfabu hmunkhat te a biakinn ah kan i ton ni a si. Ti na theih in na honnak ni nih khan lawmhnak an pek ko lai. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a duhmi a si. A duhmi a si. Cucaah hi vawlei na nun chung ka nun chungah lunglawmhnak taktak he a nung khomi kan si khawh nakhnga ding caah cun Pathian bia te i tlaih ko hna i nunpi ko hna usih. Mihrut pa keimah nih ka chimmi zong hi lunglawmhnak an pe khotu Pathian bia a si philh hlah. Mifim pa nih a chimmi zong khi Pathian bia a si lunglawmhnak an petu si philh hlah. Misang ngai pa nih hi Pathian bia an chimh ruangah na cungah khan lawmhnak an pe khunmi zong a si lem lai lo. Mihrut pa keimah nih ka chimmi Pathian bia nih hin lunglawmhnak pe loin an um hlei lai lo. A biapi bikmi cu kan theihmi Pathian bia hi i nunpi usih. Cucu a kan lawmhtertu a si ko. Timi te kha pakhatnak ka van chim duh ta. Kana khua nupi ṭhitnak puai ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih khuaruahhar tampi a tuahmi lakah a hmasa bik i a tuahnak te a si. Hika zawn te zong hi ṭha tein a chim zia ka thiam lai lo caah ngai si ti ka duhmi cu Kana khua nupi ṭhitnak puai ah khan kan Bawipa Jesuh nu kha an sawm ve a rak i tel ve i kan Bawipa Jesuh Khrih le a zultu hna zong kha an rak sawm ve hna an i tel ve ti kha kan hmuh. Nupi ṭhitu pa nih a rak i rinmi ralca paruk chung i ralca pakhat nih kalan 20 in 30 kar a tlummi ralca misur zu kha a dih tikah tlawmpal te kan i fian khawh nakhnga ding caah van pek ning law Jesuh Khrih hringtu a nu nih cu a mitsur zu cu a dih a hmuh tikah khan a lungre a thei si lai cu. Hi mitsur zu an i that lomi a dihmi ka fapa nih a tuah khawh ti kha a theih ve caah an mitsur zu a dih tiah a chimh. Kha pin kha cu vom ko seh. Jesuh nih cun ka nu khakha na tuah awk si tinak ka chimh awk si lo ka caan pei a phan lo cu tuah awk a si ko ti kha a theih sinain kan Bawipa Jesuh Khrih nih Pathian Fapa nih nangmah le keimah kan tlanhtu kan khamhtu nih cunglei Pa Thiang Thlarau rat lo ahcun zeihmanh a tuah kho ve lo ka caan pei a phan lo cu zeidah a caan a hngahmi si cunglei ah a pa nawlbia a chungah a phanh kha a hngak kan Pathian min thangṭhat si ko seh cu nih a van fiantermi cu zeitluk i minung sinak kan i zuam zongah zeitluk minung sinak kan Bible kan rel i thla kan cam zongah kan fim zongah kan ṭhawn zongah Thiang Thlarau Thiang Thlarau kan chung a um lo ahcun pokpalawng a si u le nau hna. Pokpalawng a si. Cucu Jesuh Khrih nih ka caan pe phan rih lo cu a ti. A tang kan van zoh a si si ahcun sinum pawl kha an fialmi hna paoh kha van tuah u tiah Mary nih sinum pawl a cahtak hna. Cu a cahtak hna bantuk tein Jesuh nih sinum pawl kha ralca chungah khan ti rawn hna u tiah van fial hna tikah Sinum pawl nih liam thluahmah in an rawn. Liam thluahmah in an rawn. Ralca paruk khat thluahmah in an rawn. Cu an rawnmi cu hei than u law ṭhitumnak puai tlangtla tu kha va pe u rak tep seh ti kha a si. Midang kha a fial hna lo. Ṭhitum puai kan tuah tikah tlangtla tu an um. Mi sawsawh an si lo. Mi vialte hna kan ca khuakhang laireltu tlangtla tu an um. Kha pa kha va pe u rak tep seh a ti a teh i cu tlangtla tu pa nih cun a van teh tikah hi misur zu kha kan dah a rat a thei lo. Sinain ti a thantu sinum pawl nih cun an theih. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ṭhitum puai tlangtla tu a sang ngaimi pa nih a theih khawh lomi kha zei ruang ah dah sinum zeihmanh a si lomi pawl nih an theih. Fale hna ṭha tein van ngai usih ti ka duh. Sinum pawl hna hmangin le lungral ca hmang in kan Bawipa Jesuh Khrih nih khuaruahhar a tuah khawhnak zawn te hi van ngai usih. Mary nih an fialmi hna paoh kha van tuah te u ti a chimh ta mi hna kha an theih i an ngaih i kan Bawipa Jesuh Khrih nih a van fial hna tikah rianrang tein ral cu ti kha an rawn khawhnak a si. Nihin ni ah na nu nih an cawnpiakmi bia, na nu nih thilṭha an chimmi bia kha ngai. Na nu nawlbia na ngaih ahcun Jesuh Khrih nawlbia olte in na cohlan khawh lai. Nu le pa cawnpiaknak, nu le pa chimhhrinnak thil ṭha kan ngaih lo ahcun Jesuh Khrih cawnpiaknak zong a thei kho ding kan si lo. Ka hin a fiang hi. Ka hin a fiang. Cucaah na nu le na pa upat hna. Cuti na tuah cun ram chung saupi na nung lai. Nu le pa hi mithmuh Pathian an si. Cucaah fale vialte hna, nan nu nan pa cawnpiaknak ṭha tein nan ngaih a si ahcun nangmah le na nu na pa hmang le Thiang Thlarau hmang in kan Khrihfabu ah kan miphun sinah khuaruahhar Pathian thawngṭha bia a chim khotu na si lai. Na chungin thil duh nung a chuak kho lai hi. Na chungin thil ṭha a chuak kho lai hi. Na hmur na kaan biathlum holh thlum a chuak kho lai hi. Zohchunh awk tlak na si lai hi. Sin um pawl nih Jesuh Khrih khuaruahhar a tuahmi an theih zirziarnak cu an nu Mary biacahmi kha an ngaih. Cu an ngaih ruangah kan Bawipa Jesuh Khrih nih tuah a timi ol tein an tuah tikah Jesuh Khrih nih hi ti hi mitsur hrang ah a canter ti kha an theih. Sinain ṭhitumnak puai tlangtlatu vialte le midang vialte nih cun an thei lo. An thei lo. Pathian biathli theih na duh i Pathian dawtnak a taktak nunpi na duh i hi kan Bible ca hi a tak hman khawh ve na duh i hi Pathian bia ruangah ai lawm zungzal mi si na duh ahcun a pakhatnak bik ah na nu le na pa nawl ngai. A pahnihnak ah hruaitu hna nawlbia kan ngaih a hau. Thawngṭha kan chimtu hna cawnpiak Pathian bia he kan ngaih i kan nunpi a hau. Cu lawnglawng ah na chungin ka chungin a thawmi biathaw holhthlum a chuak kho lai. Na hawinu caah bochan awk na tlak lai i na hawipa caah bochan awk tlak lai i kan Khrihfabu caah bochan awk a tlak kho dingmi kan si. Nu le pa nawl ngaih ṭung lo in Jesuh Khrih nawl ka ngaih timi cu lih si dawh a si. Si khawh dawh a si lo. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih Pathian fa a si komi nih amah pumpak tein misurhang ti hi misurhang a ser lo. Sinum hna hmangin le lungralca hmangin a sermi a si caah na nu cawnpiaknak na pa cawnpiaknak na ngaih i hi Baibal te hi nai nunpi in na chung na nunpi si ahcun Pathian sunparnak a langhtertu na si ve ko lai kan si ve ko lai timi te kha a pahnihnak van chim ta ka duhmi a si. Jesuh nawlngaih cu Pathian sunparnak a langhtertu a si. Sinum nih Mary chimmi ning tein Jesuh fialmi kha an tuah cucaah sinum hna hmangin le lungralca hna hmangin kan Bawipa Jesuh Khrih nih khuaruahharnak a tuah khawhnak a si. U le nau hna, nihin ni ah hin aw, cu pa thawngṭha chim thiam cu ah Pathian biamuru taktak a kheh khawh ah kan timi hna khi nangmah le keimah bantuk an si ve. Sinain zeidah an chung an khumh kan ti a si si ahcun cawnpiaknak a ṭhami kha an chung an khumh i an nunpi lengmang caah an nunnak chungah a lutmi Pathian thawngṭha bia Thiang Thlarau nih khan fim a chimh hna i an bia ngaih a nuam tuk cim khawh a si ti lo. Ani a tlung te cu minung tampi kan chuahnak kha a si tawn. Nihin ni hin nang le kei zong a si kho ve mi kan si ko. An ngeihmi Bible kha kan ngeih ve ko. An ngeihmi hlacauk kan ngeih ve ko. An rel khawhmi Bible kha kan rel khawh ve ko. Cucaah cun Bawipa nih nangmah sin le keimah sin zong hin sunparnak a hmuh khawh ve ko timi te kha van chim ta ka duh. Johan dal 16 20 Johan dal 16 20 ka van rel ta rih lai. Biatak kan chimh hna nannih cu nan ṭap nan ai len lai sihmanhsehlaw vawlei cu ai lawm lai. Nan ngaihchia lai sihmanhsehlaw nan ngaihchiatnak cu lunglawmhnak ah a cang te lai. Nu nih nau a ngeih lai ah nganfah inn caan nih khan a phak caah a ngaih a chia sihmanhsehlaw naute cu a hung chuah tikah nau thar pakhat vawlei cung i a hung chuah caah cun aa lawm i a nganfahnak cu a philh dih. Cu bantukin nannih zong nan si lai. Atu cu nan ngaih a chia, sihmanhsehlaw kan hmuh ṭhan hna lai i nan lung cu lunglawmhnak in a khat ṭhan lai. Cu lunglawmhnak cu ahohmanh nih an in chuh khawh lomi hna lunglawmhnak phun a si lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nihin ni ah kan ngaih a chia ko hna lo maw? Kan nu le kan pa inn le lo chuahtak in an zaam. Kan bochanmi hna minung an thih thawng kan theih. An tlaih hna thawng kan theih. An hrem hna thawng kan theih. Aho paoh kan lungthin a ṭap dih, kan ngaih a chia dih. Hi ve bantuk kan Bawipa Jesuh Khrih nih a thih lai ah bia a cahmi hna cu kan kaltak hna lai. Tlawmpal nan ka hmu lai lo, tlawmpal nan ka hmuh ṭhan lai. A thih tik i a zultu pawl an ngaih a chiat an ṭah hramnak ding kha cu tiin a chimh hna. Nan ngaih a chia lai, sihmanhsehlaw vawlei cu ai lawm lai. Jesuh Khrih ruangah nangmah le keimah temtuarnak hi vawlei a timi cu Satan na minung sinak ka minung lungthin kha a timi si cu. Zumhnak ruangah Pathian rian ruangah thangṭhat ruangah kan ngaihchiatnak le kan sifahnak kan temtuarmi vialte hi Satan cu ai lawm cu cai hna seh a ti. Cai hna seh a ti. Cucaah cun nan ṭap nan ai len lai, sihmanhsehlaw vawlei ai lawm lai. Nan ngaihchia lai, sihmanhsehlaw nan ngaihchiatnak kha lunglawmhnak a si te lai. Nu nih nau a ngeih lai nganfah caan a phanh tikah khin ka thi lai maw ka nu lai hme ti ai hngal lo. A nganfah a fak tuk. Sihmanhsehlaw chungmi naute a hung chuah i vawlei khuaceu van hmuh tikah cun hringtu nu nih thidengmang a nganfahnak kha a philh a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu ve bantukin nannih zong nan si lai. Kan kaltak hna lai, nan ṭap, nan ai lai, nan kio lai. Sihmanhsehlaw kan hmuh ṭhan hna lai i lunglawmhnak in nan khat lai. Cu lunglawmhnak cu ahohmanh nih an chuh khawh lomi hna lunglawmhnak a si lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu lunglawmhnak kan hmuh ni cu nihin a si. Cu lunglawmhnak kan hmuh ni cu nihin a si. Thawhṭhan ni a si. Mary Magdalene nih a thih lai ah pei ka thi lai i ni thumnak ah ka tho ṭhan lai ti kha zing ah pa tel loin amah lawng bak thlan a va ti Mary Magdalene kha ka thi lai ni thumnak ah ka tho ṭhan lai timi kha an vuinak thlan ah a va kal i Mary nih hoi hlan cem ah tho ṭhanmi Jesuh Khrih a ton khawh. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Na umnak hmun te khan Jesuh Khrih ton khawh na si. Nangmah te lo na thlacamnak kha Jesuh Khrih ai tong kho na si. Thawhṭhannak lunglawmhnak cu zeihmanh a chut kho ti lo. Ahohmanh an chuh khawh ti lomi hna lunglawmhnak phun a si lai ti. Nihin ni u le nau hna, kan i lawmhnak he khuazei dah a um? Kan i lawmhnak khoika dah a um? Pathian bia um maw? Jesuh Khrih nih ti ko kha. Keimah duhning in zeihmanh ka tuah kho lo. A ka thlahtu ka pa duhning a ti caah cu pa i a bia cu Baibal a si i cu Baibal cu Jesuh Khrih a si. Nihin ni kan i lawmhnak hi khoika dah um? Nihin kan i lawmhnak hi rian ṭha deuh hna nih a kan chut maw? Nihin kan i lawmhnak hi manh lonak hna nih a kan chut kho maw? Nihin kan i lawmhnak hi lungretheihnak hna nih a kan hlohpiak kho maw? Cu lunglawmhnak cu a Bawi Jesuh nih lunglawmhnak a timi si lo hi aw. Thawhṭhannak in a hmuh ṭhanmi hna lunglawmhnak cu zeihmanh a chut kho ti hna lo. Nihin ni ah kannih zong Khrih thawhṭhannak a zummi kan si. Zarhkhat voikhat thawhṭhan ni kan hman pengmi te ah hin lunglawmhnak kan hmu ve maw? Jesuh he kan i tong ve maw? Chuh khawh lomi lunglawmhnak kan ngei ve maw? Timi te kha ka van chim duh ta. Khrih nih hmuh ṭhanmi, pek ṭhanmi lunglawmhnak cu Sunday ni ca lawng a daihmi si lo. Nithum zan pumh chung lawng a daihmi si lo. Pathian ni zan ca lawng si lo. A zungzal, a zungzal. Rumnak in cawk khawh si lo, ṭhawnnak in teipiak khawh si lo, hriamnam in kah khawh a si lo. A kan thah zongah kan zumhnak kan i lawmhnak cu a lo kho lo. Cu lunglawmhnak cu kan hmuh ṭhan hna lai i kan pek hna lai a kan titu Pathian a si. Cu lunglawmhnak cu nihin ah nang le kei zong a co tingmi kan si khawh ve nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ṭhan ko seh. Filipi dal li caang riat. Filipi dal li caang riat. A donghnak ah u le ka nau hna, nan lungthin kha a ṭha le thangṭhat awk a tlakmi thil in khahter hna u. A donghnak ah ka u le ka nau hna, nan lungthin kha a ṭha le thangṭhat awk a tlakmi thil in khahter hna u. A taktak a simi thil, a sunglawimi thil, a hmaanmi thil, aa dawhmi thil le upat awk a tlakmi thil in khahter hna u. Kan Pathian min thangṭhat ṭhan ko seh. U le nau hna a ṭha tuk. A ṭha tuk. Cu a kan cawnpiakmi thil in kan khahter ahcun ziahhme kan i lawmh lai lo. Cu thil ṭha kan khahter ahcun ziahhme kan i lawmh lai lo le. Na phaisa bawm ka phaisa bawm ah zakhat ca pathum hrawnghrang kan san ahcun kan i nuam tuk me kha. Thutdan ṭhapi kan cawk inn kan van luhpi kan zoh le kan i lawm tuk me kha. Angki ṭha ngai kan cawk kan i hruk ahcun thlalang kan i zoh kan i nuam tuk me kha. Motor ṭhapi kan cawk ah chung tasi kan van rawl mok lai kan van kan i nuam tuk me kha. U le nau hna. Cu nak in lunglawmh awk a si deuhmi cu aw atu ka van relmi kha a si. Nan lungthin kha thil ṭha in khahter hna u. Thangṭhat awk a tlakmi thil in khahter hna u. A taktak a simi thil. Zeidah a taktak thil a si hnga? Vawlei thil hi a taktak pakhat hmanh an um lo. US dollar zong hi a tu si zumhnak lei cun. A tu si. Na hman le ek ko ka hman le ek ko cu. Kan hman ciami kan la ṭhan kho ti lo cu. Sinain a taktak thil simi cu sizung ah thi deng in va zaw hmanh law na lungthin chung hi cu ai ṭhial kho lo um pengmi si. Na thih tik ah nai kalpi dingmi a taktak thil Pathian bia a si. A sunglawimi thil. Nihin ah na zungbunh ka zungbunh na sui thi ka sui thi na tumbul ka tumbul. Na angkleng ka angkleng hi aw a sunglawimi thil si lo hi aw. Thlachiar te la kha kan thomi hi a sunglawimi thil te lo Bible nih aw. A sunglawimi thil. Kanmah tein rak hal rak san hna seh. A hmaanmi thil zeidah minung hna theih ah minung mithmuh ah zumhnak in Bible in hla kan sakmi in zeidah a hmaan cemmi thil a si. Cu a hmaanmi thil zong aa dawhmi thil phungthluk bia ah sui le hlawn te hna zeihmanh si lo ti kha aw dawh hi a ziam kho iang hi hlen a hmang dawh hi a ziam kho minung i dawhnak le iang te hna hi a ti duhmi si lo aa dawhmi thil nu le pa nawl ngeihnak he ai dawh tukmi thil a si hruaitu hna nawl ngeih ai dawh tukmi thil a si Cawnpiaktu hna biangai ai dawh tukmi thil a si. Pathian thangthat ai dawh tukmi thil a si. Pathian duh ai dawh tukmi thil a si. Cu ai dawhmi thil cu kan lungthin chung zongah khan chia fawn hna usih ti kha ka van duh. Upat awk a tlakmi thil in khahter hna u. Upat awk a tlakmi thil Zumtu hna zeidah a si hnga? Na lungthin cu ka van i phiak dap ve. Joe Biden upatnak he maw Bible nih upat a ti? Donald Trump upatnak dah upat a ti? Kan khel kan te dah fu Trump kan kalnak i upatnak khi upatnak a si ve nain a hme tukmi upatnak a si. Bible nih upatnak a timi cu nihin ni kan hon hmun khat te i kan ṭhut i thangṭhatnak hla kan sak ṭimi, thla kan cam ṭimi, thawngṭha kan ngaih ṭimi hi vailamtah an rak tahmi, a rak thimi ca le ka ca a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih le a van thlahtu pa upatnak kha upatnak a timi a si. Cu nun cu kan theih khawh nakhnga ding ca zongah hi Bible cacang te hi i nunpi ko hna sih. Keimah sinin nan hngalhmi le nan hmuhmi kha tuah i zuam hna u. Keimah sinin nan hngalhmi le nan hmuhmi ka tuah i zuam hna u. Ka chimmi nan theihmi si hna seh, ka tuahmi nan hmuhmi si hna seh, tuah i zuam hna u. Daihnak a kan petu Pathian nih cun an umpi hna lai. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Keimah nih ka tuahmi vialte nan hmuhmi tuah i zuam u. Ka sining hi van ka cawng u law daihnak kan petu Bawipa nih an umpi hna lai a ti. U le nau hna, thil ṭha tuah hi a ṭha tuk. Thil ṭha tuah a ṭha tuk. Thil ṭha a tuahmi hna nawl cawn hi thluachuah hmuhnak a rak si. Thil ṭhalo a tuahmi hna nawl cawn cu thluachuah hmuh lonak a si. Cucaah hika in Philippine ah kan cawnpiak bantuk tein kan lungthin chung i thil ṭha in khahter hna u sih law a thiangmi in khahter hna u sih law Pathian bia in khahter u sih law thangṭhat hla in khahter u sih law nawlngeihnak nun in khahter u sih law Pathian nih ziah hme kan kaltak lai a kan pi zungzal ko lai daihnak kan hmu ko lai Pathian bia cun pei kan i lawmh lai cu kan hna ngam lai mi cu atu lio kan ram lei sining pi zong hi aw minung sinak cun nai hnem kho lai le kai hnem kho ve lai lo hi aw Pathian bia lawng lawng dok kan i hnemh khawh lai hi aw cute cu ka van chim duh ta rih kuat khat Korin hlei nga kuat khat Korin hlei nga pakhat in pahnih atu cu ka u le ka nau hna nannih kan chimhmi hna thawngṭha kha langhter ṭhan kan duh hna cucu nannih nih nan rak cohlan cangmi thawngṭha nan zumhnak nan bunhnak thawngṭha kha a si i cu nih cun khamhnak kha an pek hna lai Thawngṭha cu kan chimh hna ning khan fek tein nan i tlaih ko lo maw? Nan i tlaih lo ahcun nan lungthlennak cu pokpalawng a si ko lai. Paul nih Korin khuami hna kuatmi hna a si. Thawngṭha ka rak in chimmi hna kha ṭha tein nan thei ko lo maw? Cu thawngṭha nan zumhnak nan rak bunhnak thawngṭha te kha nan thei peng ko lo maw? Kha thawngṭha ka rak in chimh hna, thawngṭha nan zumhnak nan rak bunhmi thawngṭha te kha nan philh ṭhan i nan thlau sual i nan kaltak sual a si ahcun kan piangthar kan lung kan i thleng zu ka ding ti lo kuak ka zu ti lo sahdah ka hmawm ti lo Pathian nih ka buar ti lo ti nan lung nan i thlennak kha pokpalawng a si lai a ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh nihin ni ah thei usih ti ka duhmi cu kuak ka zu ti lo timi nih khan an felter hlei la lo. Zu kai sum ti lawng a za lo. Sadah ka hmawm ti lo ti a za lo. Ka lung ai thleng cang tiah nangmah le keimah chimnak lawng kha a za lo. Thawngṭha chimtu nih thawngṭha an chimmi kan theihmi thawngṭha na zumhnak ka zumhnak na lungthlennak ka lungthlennak kan chiahnak thawngṭha kha kan i tlaih peng lo i kan i nunpi peng lo a si si ahcun nangmah le keimah lungthlennak cu pokpalawng a si ti Paul nih nihin ni ah tampi kan um lai kei zong ka si ve kei zong ka si ve ka lung ah ka thlengtu thawngṭha Jeremiah pariat a zeima caan cu ka kaltak ve tawn Thawngṭha loin a piangtharmi kan tam tuk sual maw? Thawngṭha lo in lung ai thlengmi kan tam tuk sual maw? Thawngṭha lo i a thianghlimmi kan tam tuk sual maw? Thawngṭha lo in ai zum ngaimi kan tam tuk sual maw? Thawngṭha lo in lungthlen cu pakpalawng a si ti hi u le nau hna nihin ah nang le kei cu kan zumhnak kan bunhnak thawngṭha hi kan hrampi si ko seh. Zei bantuk thil ṭha kan tuah zongah a kan nunpitu cu kan thawngṭha si ko seh ti kha a van langhter ta ka duh. Pathian bia i tlaih lem loin pianthar, Pathian bia i tlaih lem loin lungthlen, Pathian bia i tlaih lem lo i i sum, Pathian bia i tlaih lem lo i thil ṭha tuah, Pathian bia i tlaih lem lo i saduhthah, Pathian bia i tlaih lem lo i i zuam ngai. Kha vialte kha pokpalawng a si ti. Kanmah te rak i ser ko hna sih. Lawmhnak taktak a duhmi, lawmhnak taktak ngeih a duhmi kan si ahcun Pathian dawtnak taktak ngeih a duhmi kan si i bochanmi si kan duh maw? Zumh awk tlak si kan duh maw? Hawi ca ṭhathnemmi si kan duh maw? Thawngṭha aupi khotu si kan duh maw? Pathian sunparnak langhtertu si kan duh maw? Kan duh a si i na duh a si si ahcun Jesuh Khrih cawnpiaknak hi ngai ko u sih. Pathian bia ṭha tein i nunpi u sih law fel tein i tlaih law tuah i zuam ko hna u sih. Cu bantukin Pathian bia aa tlaih i Jesuh Khrih ah a nungmi mithiang pawl nih cun zeitindah a ti kan ti si ahcun kuatkhat Korin paruk ah kuatkhat Korin paruk ah nan pum in Pathian thangṭhat u ti. Nan pum in Pathian thangṭhat u a ti. Hlawhhlangnu pum ah pum a vaa fonhmi pa cu hlawhhlangnu he tisa khat le pum khat an si. Sihmanhsehlaw Bawipa he aa pehtlaimi Bawipa he aa pehmi cu Bawipa he thlarau in pakhat an si. Nannih cu nanmah ta nan si lo, Pathian ta nan si. Man in cawkmi nan si. Cucaah nan pum cu Pathian sunparnak caah hmang u. Kan Pathian min thangṭhat si ṭhan ko seh. Nannih cu nanmah ta nan si lo. Aman in cawkmi nan si. Cucaah nan pum cu Pathian sunparnak caah hmang u. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha a nu le a pa ta si lo. Amah ta zong a si lo. A ngeitu van a um. Cu pa caah cu a nunnak a pek, a zeizong vialte kha a pek dih. Nihin ni ah zumhnak mit in Bible kan zoh a si si ahcun nangmah le keimah hi kanmah ta kan si lo, nu le pa ta kan si lo, hruaitu ta kan si lo, Pathian ta kan si. Khrih thisen a kan cawk ciami zumtu kan si caah a kan cawtu pa Man a kan pekmi pa kan Bawipa Jesuh Khrih nih a pum hrimhrim in Pathian caah a pek bantukin nang le kei zong kan Bawipa Jesuh Khrih caah kan pum hrimhrim kan hman ve a hau. Pathian nifate ka hin kan pum i kan honmi hi cute cu a langhternak a si. Kan pum hrimhrim Pathian thangṭhatnak le upat peknak ah hmang ko hna usih. Lungsau te ngaih zuam hna usih. Johan 15 panga ka van rel rih lai. Johan 15 panga. Misual ruang cu keimah hi ka si i a nge cu nanmah hi nan si. Ahohmanh ka chungah a um i kei zong a chung ka um ahcun amah cu thei tampi a tlai khomi cu a si. Zeicahtiah keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. U le nau hna, thawngṭha bia kan zumhnak bunh lo cun lungthen pakpalawng a si ka ti kha. Pianthar pakpalawng a si. Thil ṭha kan tuahmi zong pakpalawng a si. Zeicah kan tiah ta hin Jesuh nih ti. Keimah hi misur ruang ka nan nih a nge nan si. Keimah nan i peh lo cun thil nan tlai kho lo ti. Sihmanhsehlaw a ti, ahohmanh ka chung i a um i a chung i ka um ve si ahcun thei tampi a tlai la ti. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Mifim a ti lo, mihrut ti lo hi, zuding ti lo hi, piangthar ti lo hi, mi vialte hna nih kan tuah khawh dingmi ahohmanh ka chung a um i a chung ka um ahcun thei tampi a tlai lai. Zeicah kan ti? Keimah lo in nan tuah khawhmi pakhat hmanh a um lo ti. Jesuh lo in thil ṭha tuah khawh a si lo ti hi fiang tein ka hin thawngṭha nih a kan cawnpiakmi a si. U le nau hna, thil ṭha tuah kan duh ve ko lo maw? Ralca hmanh nih Pathian sunparnak a langhter. Sinum pawl hmanh nih Pathian sunparnak langhternak ding caah an i tel ve, an theih ve ko ṭung. Nihin ni a zumtu kum zeizat dah Pathian kan zumh kan thangṭhat cang. Na chung ka chung Pathian sunparnak a langh khawh ve nak hnga ding caah cun pakhatnak ah Pathian bia tlaih ko hna usih. Kan Bawipa Jesuh Khrih zum ko hna usih, i lak ko hna usih, nunpi ko hna usih. Cawnpiaknak he fek te tlaih ko hna usih ti hi ka van chim duh ta rih. Kuat hnih Korin 5 17. Kuat hnih Korin dal 5 17. Mi zeihmanh nih Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha lo cang, nunning thar kha aa thok cang. Ahohmanh zuding pa zong, sitama pa zong, damiah ṭaih a hmangmi pa zong Khrih he na pehtlaih tikah cun mithar a si. Nunning lun kha a lo cang i nunnak thar ai thok cang. Kan Baibal ca chungah a bia ka duh cemmi mithiang Paul a si. Mithiang Paul nunning kha van zoh ta usih. Khrihfami hna hremtu ah ṭhokhan ca ai lak i kalmi paral ṭha a si. Cutluk i a sualmi pa kha Damaska hauka ah Jesuh Khrih an van i ton ciammam cang ahcun a nun hlun vialte kha a tlau dih i nunnak thar a van thawmh tikah cun nihin ni ah a thawngṭha ka hin a tam cang. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nihin ni ah san ka tlai lo te lai ci, ka hrut i te lai ci aw. Ca ka thiam lo te lai ci, holh ka thiam lo te lai ci. A biapi bik mi cu Khrih he i ton kha si. Jesuh Khrih he nai ton hnu hnu ah cun aw mifim na si ko. Mi ṭha na si, mi fel na si, mi ṭhawng na si. Khrihfabu nih bochanmi na si, miphun nih bochanmi na si. Hika hin mihrut pa zamang bantukin ralṭha tein thawngṭha aupi kho ding na si ve. Catang khat hmanh a si lomi kum 20 le kum 7 chung zu he ai ciahmi Sangau khuatlang ah zurit bu in a za cang tiah Khrih he kan i ton ruangah member thongkhat hmai i tette a khang khomi pa hi member thongkhat hla thongkhat vialte lakah a thurhnawm cemmi dok ka rak si. A hrut cem dok ka rak si. Kha vialte kha Jesuh Khrih a sangau ka tlang kan i ton tikah ka nun hlun vialte kha a tla i nun thar tein nun hmai ka langh khawh ve nak te a si. Kei ka caah cun hi nun thar a si. Hi nakin zeitluk kai zuam zongah ka thar kho hlei ti lai lo. Zeitluk kai zuam zongah ka chim kho hlei lai lo, ka langhter kho hlei lai lo, ka zum kho hlei lai lo, ka bia kho hlei lai lo. Hihi kai donghnak hi kai thihpi ding mi si ko. Hi kai thihpi ding mi si ko. Nan ngaih khawh le ngaih khawh lo cu ka hngal ve lo. Hi ke ka tuah kho to a donghnak bik a si. Ka chim duh bik mi cu mi zei paoh hi Jesuh Khrih he kan i ton ahcun mi sawsawh kan si ti lo. Mithar. Minung sining in thlarau nun ah minung pum in thlarau pum ah ai thlengmi kan si kho. Cute cu ka han Paul nih a kan cawnpiakmi a si. A donghnak bik ah Filipi 1:20 Filipi 1:20 Ka duhnak ngan bik le si kho seh ti ka duh bikmi cu ka rian hi a tlamtlinh kho ning ti hi a si i Paul nih ka duhnak ngan bik le si kho seh ti ka duh bikmi cu ka rian hi a tlamtlinh kho ning ti hi a si i a zungzal in cun atu thengte chinchin ah hin ka nun zongah ka thih zongah ralṭhatnak in khah i ka pum hrimhrim hi Khrih upat pek kha a si. Ka thih zongah ka nun zongah ka pum hrimhrim hi Khrih ca upat peknak hman ka duh a ti. Hman ka duh a ti. Cun zeitindah van pe rih ka ti si ahcun nunnak hi ka caah zeidah a si? Amah kha bia i hal. Nunnak hi ka caah zeidah a si? A ti i kei ka caah cun nunnak cu Khrih a si ko a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah thihnak nih hin a ṭha deuh chinchinmi hmanh a chuahpi hnga. Khrih he ai tong cangmi hna, Pathian bia a nung cangmi hna cu kanmah ta kan si ti lo. Khrih ta, Pathian ta kan si cang caah kan pum hrimhrim hi kai rah ti Pathian thangṭhatnak caah hman kha a hau. Khrih upat peknak caah hman a hau. Cunak hmanh a ṭha deuh rihmi cu a ti. Kan thihnak nih hin thil ṭha chuahpi deuh rih a ti. Kan minung sinak kan thah i thlarau nun kan nunnak nih thil ṭha chuahpi rih. Cunak hmanh a ṭha deuh chinchinmi cu hi vawlei kan nunnak a thih tik i kan thlarau nih Pa sunparnak a hmuhmi khi a ṭha deuh chinchin rih a ti. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Kan Khrih ah kan Khrihfabu ah mithi kan tam ngai tawn. Kan i topi a tam ngai tawn. Thihnak a tongmi kan tam ngai tawn. Nu le pa an thih tikah man a ngeimi thihnak siter kan hau. Kan member an thih tikah hi thihnak hi thihnak sawsawh a si lo. Hi thihnak nih thil ṭha kan hmuhter a hau. Kan minung lungthin in thlarau lungthin ah, minung ruahnak in thlarau ruahnak ah, minung sinak in thlarau sinak ah a kan thlen a hau. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih nangmah le keimah caah Calvary vailamtahnak ah pumsa na kan thihpiak i thlarau in kan dihlak kan nun khawhnak hnga ding caah khan thawhṭhannak kha a kan hmuhter. Cu nun a tep cangmi le ai nunpi cangmi mithiang pawl nih ka nun zongah ka thih zongah ka pum hrimhrim hi Pathian sunparnak ah hmang ning a ti. Cucu kei zong kai tlaihmi si ve. Nan hmai zoh chia kum zongah zoh ṭha kum zongah ka zapei ka bengh peng ko lai kai cu. Ka lam peng ko lai. Zeicah kan ti kei keimah ta ka si ti lo Khrih ta ka si caah khan amah ca kai pe ve ko lai. Zeidah ka chim duh? Kan Bawipa Jesuh Khrih le lawmhnak taktak a timi cu a bia ai tlaih ṭha te ai nunpi i Khrih ah nung i Khrih chungah ai khumh ve i nunnak chungah thil ṭha lawngte a khahtermi hna caah hin zeitluk hme lunglawmhnak a si chinchin hnga a ti. Hi vawlei kan nun chungah hin aw lawmhnak um kho ti lo hi lawmhnak a chuak kho ti lo hi sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih dawtnak thawngin ai lawmmi si usih law cu lunglawmhnak cu zeihmanh nih chuh khawh ti lomi lunglawmhnak sisehlaw kan thih tiangin kan i thihpimi lunglawmhnak si ko seh. Sinum hna le lungral ca hmangin kan Bawipa Jesuh Khrih nih khuaruahharnak thil a tuah ve bantukin nangmah hmang le Pathian bia hmang le nu le pa hna hmang le hruaitu hna hmang le kan pastor te hna hmang in kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin nangmah chung le keimah chungin khuaruahharnak thil a chuahter khawh ve ko. Cu bantukin kan nun khawhnak hnga ding caah kan Bawipa Jesuh Khrih hi kan nunnak chungah chia usih law a bia kan theih kan ngeihmi vialte hi thih tiangin ai nunpimi si ko hna usih timi te kha tuchun caan ah kan thawngṭha siseh sau ngai ka van chim i nan ngawi ngam ngai cang hna le ka bia ka van donghter lai. Thawngṭha kan chimmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kai lawm. Siseh, ka hin thawngṭha chimtu nih duhfak ngai in thawngṭha an van kan chimmi a cungah kan i lawm tuk timi te kha van chim ta ka duh. Tucaan cu tipil a ing ciami hna caah Bawipa zanriah kan hmannak caan si lai i kan pastor te le a bawmtu hna kha caan an van laknak caan si ko lai. siseh lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. A voi hnihnak Pathian thangṭhatnak Bawipa zanriah hmang kho dingin caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian hmaisa bik ah min thangṭha si ko seh. Tuchun caan ah thawngṭha sunglawi taktakmi Johan Pu nih a kan chim i kan i lawm. Cu lawng si loin kan member kan chungtel a simi van nolh ṭhan ka duh ko. Hika Joseph pa te innchungkhar siseh, cun Thawng Lian Thang te innchungkhar, cun midang khual in a rak kan pumhpimi nan um caah nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti kha van langhter ta ka duhmi si. Hi tuchun caan ah hi Bawipa zanriah hmang dingin tipil a ing ciami kan dihlak hika Bawipa zanriah hmang dingin Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Baibal ca ka rel ta lai i cucun hika kan upa te a ka bawmtu nih nan ka bawmhnak lai Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Baibal ca ka rel ta lai. Mathai thawngṭha dal 11nak relnak 27 28 Rethei le thilrit mi vialte hna ka sinah ra tuah u. Dinnak kan pek hna lai. Ka seihnam kha i bei u. Kei cu nunnem le mi toidor ka si caah ka nawl hi i cawn hna, ve hna u. Cun dinhnak nan hmuh lai. Ka seihnam cu a bei a nuam i ka thil cu a zaang, tiah a ti. Tuchun caan ah minung kan si, innchungkhar kan si, pumpak kan si tikah a caan ahcun retheihnak, vansannak, mitthli tlaknak kan tong tawn, lunglawmhnak kan tong tawn. Cu ahcun nang le kei tu zing caan ah Jesuh Khrih nih a kan sawmmi cu rethei le thilrit mi vialte hna ka sinah ra tuah u. Dinhnak kan pek hna lai tiah a kan titu kan biakmi kan Pathian min thangṭha si ko seh. Dinhnak a kan pe khotu, hnangamnak a kan pe khotu cu kan biakmi kan Pathian lawng a si. Cucaah cun amah sinah kal hna u sih law, amah kha kan retheihnak le kan thilrit kha pe hna u sih law, chaan hna u sih ti kha van i sawm hna ka duhmi si. Cu he pehtlai in tuchun caan ah kan hman dingmi Bawipa zanriah kan hman tikah cu Bawipa zanriah nih cun kan retheihnak kan thilrit kha a kan chawngtu ah hi thil kan hmanmi te nih hin si hram seh ti hi kan thlacamnak si. Khrihfabu kan si tikah caan ah cun hika in kulpit in thawngṭha kan chim i respond kan ti lai cu member nih congregation nih lehnak kan nei tawn lo. Asinain hi Bawipa zanriah kan hmanmi te nih hin kan dihlak in hmunkhat te ah lungkhat le thinkhat tein hi Pathian a sinak, a taksa sinak, a kan thletpiakmi a thi nang le kei nih kan hmannak thawng hin Pathian a thar in kan theih khawh i a nunnak kan theih khawhnak hnga ding caah a si ti te kha van langhter ka duh. Rangoon kan um lio ah kan u kan pa a simi a thawh hmanh a tho kho ṭha ṭhi lo. A tar ngai cang. Cucu a tuchun cu Bawipa zanriah hman a si caah biakinn kai pum ve lai. Ka fale ong ka tim tuah u, ong ka phur u law biakinn ong ka phanhpi u tiah a ti. Tuchun caan zongah cu bantuk te cun Bawipa zanriah a sunlawinak, Bawipa zanriah hman hi kan caah nunnak cerhti a sining le Pathian kan theih ṭhannak hi a thar i a theimi vialte nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Zaangfahnak tein hika ah kan upa te a ka bawmtu ding zaangfahnak tein rak ra u law Bawipa zanriah hmang dingin kan sawm hna. Siseh, upa bawmtu in hika an um cang i tunai ka chim bantukin Bawipa zanriah kan hmannak dingah hmasa thla kan cam hna lai. Van le vawlei ser i kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian tuchun tu caan zong nangmah kan i thangṭhat hnu na thawngṭha bia kan theih hnu ah hika na kan kamhmi na kan cahtakmi keimah ka rat ṭhan hlan tiang hi Bawipa zanriah hi nan hman i keimah ka rat ṭhannak ding theihnak ding caah rak hmang u tiah na timi na bia tuchun tu caan ah hmang dingin kan i timtuah ṭhan cang. Ai timtuahmi kan dihlak cungah hi nangmah na taksa a simi le na thi na thletmi biakam thar na kan pekmi kan hman tikah ma Bawipa nangmah nih a thar in kan thinlung chungah bia chim law nangmah na thihnak na thawhṭhannak kha a thar in kan thei i nangmah an ruat pengmi kan si khawhnak lai thluachuahnak kan pek piak ko. Tuchun tu caan ah ma Bawipa hi Bawipa zanriah a sunlawi zia le nangmah he kan i pehtlaihnak nangmah theih ṭhannak caah hi kan caah thil ṭha a si ti thei in tuchun caan ah hi Bawipa zanriah hmang ding in ai tim tuahmi thinlung in ai tim tuahmi kan dihlak cungah nangmah thluachuahnak tlung ko seh. Kan hman tikah maw Bawipa hi kan taksa kan thinlung thlarau maw Bawipa tharchuahnak ah can khawhnak hnga thlaw kan chuah piak ko. Hi a kan bawmtu siseh member kan dihlak a petu kan nunnak na kut cungah a bu in Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Si vei lo Bawipa zanriah phawt lio ah hla hruaitu nih zaangfahnak tein hla nambat 205 kha kan sa pah te hna lai. Piano kha zaangfah tein. Nunnak rawl ka pe tuah maw ka Bawipa Rili pawng ah rawl na pek hna bang khan ka thlarau nih an duh maw nunnak bia nangmah lawng zungzal nunnak rawl na si kei sinah na biatak ka phaw ve tuah ka lili ah changreu na phawt bang khan ṭemnak khinak vialte a cat dih lai nangmah chungah hna ngamnak ka hmu lai nunnak changreu na si keimah caah na bia thiang cu ka khamnak lam a si nangmah he zungzal ka um khawhnak hnga na dawtnak biatak cu ka cawnpiak tuah. Maw Bawipa Thiang Thlarau ka pe ko sawm ka hmuh khawhnak hnga ka mit kha tawng seh. Na Baibal chung bia thiang ka hmuhsak tuah. Hi cauk chungin Bawipa nang kan hmu. Tingco hnga tlak a si ko nain a tingco lomi hna kan um sual maw? Kan um sual a si ahcun kan umnak hmun tein kan kut van thlir hna u sih law hika ah kan upa te nih a kan pek ṭhan lai. Si a kan pek lio ah a khehdan te kha kan philh sual a si ahcun a cung te kha changreu a si lai i a tanglei deuh te kha mitsur hang a si te lai i kannih hi vei ah ṭakha tung tein a kan tuahpiakmi si hmunkhat te ah kan dingṭi te hna lai ti kha van sawm ta hna ka duhmi si. Si kan dihlak in kan tinco dih a si ahcun hika kan pek chinmi hna cawnpiaknak hi Bawipa sinin ka hmuhmi a si. Bawipa Jesuh cu an rawi zan ah khan chang kha aa lak i a cheu i hihi ka pum a si. Cu ka pum cu keimah philh lonak caah nan hman lai tiah bia a kan kamh bantukin cu ve ṭhiamṭhiam in zanriah an ei dih hnuah hrai kha aa lak i hihi Pathian biakam thar ka thisen in ka fehter cangmi a si. Hi nan din fate, ka sa nan ei fate keimah philh lonak ding le keimah ka rat ṭhan hlan tiang nan rak hman lai tiah a kan ti bantukin tuchun caan ah Khrihfabu ah zumtu tipil ingcia kan dihlak hika zanriah phawt cangmi kan dihlak kha hmunkhat te ah kan dihlak in kanmah pumpak thlacamnak he dingṭi hna u sih. Hallelujah kan nunnak lam ah kan hruaitu kan biakmi kan Bawipa kan Pathian tuchun caan zong caan ṭha caan sunglawi na kan pek i hi Bawipa zanriah hman khawhnak caan ṭha kan hmuh caah kan i lawm na min thang ṭha si ko seh. Tuchun caan ma Bawipa hi na sa a simi na thi biakam thar fehternak ah na kan pekmi Zumtu kan dihlak nih kan din kan ei tikah maw Bawipa hi kan din kan eimi hi changreu sawsawh mitsur hang sawsawh si loin hi nangmah nih biakamnak na kan pekmi na taksa taktak le hi na thletmi na thi taktak maw Bawipa kan din kan ei i cu kan din kan eimi nih cun kan taksa ah maw Bawipa hi huam lonak theihhngalh duh lonak maw Bawipa vialte kha theihhngalhnak le huamnak thinlung a kan petu le zumhnak a kan ṭhawntertu ah can khawh nakhnga thlaw kan chuahpiak ko tiin thla kan cam. Tuchun caan ah na bia kan theihmi re a thei le thilritmi vialte hna ka sinah ra u, ka seihnam cu i bei u law Ma Bawipa ka seihnam cu bei a zaang tiah na ti bantukin hi kan din kan eimi nih ma Bawipa kan thilrit vialte a kan chawn i kan retheihnak vialte ma Bawipa a kan chawn i cuticun kan nunnak ah zungzal kan nunnak ding hmunhma lam a kan sialpiaktu le ma Bawipa lam a kan hmuhsaktu can khawh nakhnga thlaw kan chuahpiak ko. Taksa na dam lomi hna nih damnak kan hmuh i thlarau i a dam lomi hna nih damnak kan hmuhnak ah a can khawh nakhnga thlaw kan chuahpiak ko. Cu ve bantukin ma Bawipa uai carmi hna ma Bawipa hrinsonak ah ma Bawipa kan hman khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko. Thlarau thazaang kan dernak ah maw Bawipa thlarau thazaang a ṭhawnnak kan hmuhnak ah can khawh nakhnga thlaw kan chuahpiak ko tiin thla kan cam. Tuchun caan maw Bawipa a hmangtu kan dihlak cungah nangmah nih a thar in thluachuahnak kan pe law hmailei nangmah kan i thangṭhatnak le kan i theih zungzalnak ah a can khawh nakhnga thlaw kan chuahpiak ko tiin Kan nunnak kan caan kan zeizong na kut cungah buin Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Si ahcun kan dihlak in kan dir lai i hla fungkhat kan sa lai i cu hla kan sak lio ahcun kan chawte miharsa mi caah kan pekmi missionary caah kan pek ṭhan hna lai i cu pah in cun hika ah kan pale nih cute cu an rak kholh te lai i cu dih in thluachuah peknak in kan caan kan donghter te hna lai. Kan dihlak dir hna usih. Kan dawt bawi i khuaruahhar vel cu kan sual palnak nakin a ngan deuh. Kalvari tlang ah khin a cam. Khika ah tuufa thi cu a luang. Pathian dawtnak ngeihthiam le thiamter khotu dawtnak Pathian dawtnak sualnak vialte a teitu dawtnak sualnak le hna beidonghnak nih cun ṭilet bangin kan kuh deng hmanhseh khi nakin a ngan deuhmi vel nih himnak vailam ahcun a kan hruai. Pathian dawtnak ngaihthiam le thiamter khotu dawtnak Pathian dawtnak sualnak vialte a teitu dawtnak sualnak he cu kan thup kho lo zei nih dah a thianh a tleng khawh lai zo tuah khi ka ah thisen a luang Hawhra in na rang deuh cang lai. Pathian dawtnak ngaithiam le thianter khotu dawtnak Pathian dawtnak sualnak vialte a teitu dawtnak khuaruahhar tong lo sung bik vel cu a zummi nih man loin an hmu Nannih amah hmai hmuh a duhmi atu ah vel kha i lak tuah u. Pathian dawtnak ngeihthiam le thianter khotu dawtnak Pathian dawtnak sualnak vialte a teitu dawtnak. Tuzan lei a tlang thiang i a rak chuak khomi fanu fapa kan dihlak cungah Pa Pathian a dawtnak, Jesuh Khrih vel le khamhnak le Thiang Thlarau hawikomh lamhruainak cu tuzan lei a thawngṭha ai hrawmmi kan dihlak si usih. Hi Bawipa zanriah a hmangtu kan dihlak cungah atu le zungzal hmun camcin ko seh. Amen. Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh.